Bariya Bahima bo bibaza ko atakindi CNDD-FDD izokora ishikiye ubutegetsi, yuko bazoca bakora revenge. Revenge. Bihora. Bihora. Nivyo bibajije. Baca bategura amafilme azobafasha propaganda yo kugira ngo bace bakubita CNDD-FDD hasi. Mugabo ntibyabaye vyo. Jenoside batanguye kuyagiriza CNDD-FDD 2000, 2005. Ubu turi muri 2025. Uwo mugambi abo ba CNDD-FDD botegura hagahera imyaka 20 batarawushira mu ngiro, aribo bafise igihugu, barabaye n'abaroberi. Tubiteho ko bananiye. Barapeta abakameramani bati: "Uyu munsi amasaha ya muze kuba muri mu Kanyosha." Tuza muri iyi karitsiye. Sivyo? Terere muze kuba muri ku Mutakura, terere muje ku Musaga, tuza gukora ibi n'ibi n'ibi, mwiyaranje amasanamu tuyaronka. Tuyaronka. Ibi niko byagenze muri Tanzania. Bariya les soi-disant manifestants bari biteguye gutanga ibitambo muri bo nyene. Barateguye ko harimwo abaza kwicwa muri bo, bishwe nabo nyene. Barateguye ko harimwo abaza gushimutwa n'abajya nyene, baze bavuge ngo babura ibirengero, sivyo? Ajya amasanamu yose yafashwe nibo nyene bayifatira, kuko bari bazi ibyo bateguye. Le Burundi etanu, reka tubaramutse twongere tubahe ikaze mwa kino kiganiro, aho uno munsi dufise n'umusesanguzi akunda kutubwira vyinshi, na cane cane mu bijanye n'umutekano uri mu karere k'ibiyaga binini, ndetse muri EAC muri rusangi. Ariko umunsi twifuza ko aza kutujana mu gihugu ca Tanzania, aho tugomba kumubaza bimwe mu byo tubona birimo bigenda biba, na cane cane biboneka ko igihugu ca Tanzania kiri mu nzira yo kugomba guhungabana. Ariko imbere yo kuduga ku ijambo, reka tumuhe ikaze yongera baramutse. Karibu bwana Musesanguzi. Yego, urakoze cyane mon frère kumpa ikaze. Kandamutse abariko badukurikirana hano kuri runo rubuga rwanyu, tubatumire baze babane natwe muri kino kiganiro. Ego, murakoze. Nkumbure muravyumvise yuko akunda na cane cane kuza ari muri mood yo kugira ngo adusangize muri bimwe mu vyo azi. Ntabarandiriye bwana Musesanguzi, turiko turabona igihugu ca Tanzania hari ibintu bitameze neza, na cane cane ko igihugu ca Tanzania tuhora tukibona nk'igihugu c'icitegererezo mu karere ka Afrika y'ubuseruko, igihugu gitekanye, igihugu kirimo abantu ubona ko bari mu bikorwa vy'iterambere. Ndetse burya igihugu ca Tanzania ni kimwe mu bihugu bifise amazu meza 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 meza, imiji myiza, na cane cane mu aka karere kacu. Ariko hari amatora aherutse kuba, aho twabonyemwo n'imigumuko. Duhita twibaza tuti: "Eske Tanzania ni ikihe gitero coba kiriko kirayibako?" Dufatiye ku vyo tumaze kubona na cane cane mu Burundi, aho ibyabaye muri Tanzania ubona ko neza na neza bifitaniye isano n'igihugu c'u Burundi. Mu vyabaye mu Burundi 2015, hari ibihugu vyari vyashatse kwinjira mu Burundi, bisambura Uburundi, donc bisambura ubumwe bw'Abarundi. Ubwo igihugu ca Tanzania, bwana Musesanguzi, ubona naco turavye kuri histoire yacu y'u Burundi, iki gihugu ca Tanzania naco ukibona gute mu mboni zawe mu byo uriko urabona? Utarinze guhogora mwene wacu, iyo ushaka kuja nahumvise, reka ndakuruhurire utaravuga menshi. Bo icya mbere twobwira abadukurikiranye hano kuri runo rubuga rwanyu nuko akarere k'ibiyaga binini bisa nkaho kagabuyemwo imice ibiri. Gute? Hariho ari ikintu ngiye kuvuga ngaha, ndabasaba muntege amatwi mucumbize neza. Sibyo? Uriko urakuvuga. Akarere k'ibiyaga binini gasa nkaho kagabuyemwo ibice bibiri. Uti gute? Umuce w'abiswe ngo n'Ababantu n'umuce w'abiswe ngo n'Abanirotike. Iyo mice ibiri niyo igabuyemwo Abanyafurika. Ariko nkaba ndagura ikindi kintu kimwe ngaha. Buriya. Iyo umuntu avuze ngo les Bantu, jewe kenshi ndabona ko ari ibintu biri idéologique. N'umuntu avuze ngo aba nilotiques, ndabibona ko ari ibintu biri novuga mbona ingengabitekerezo. Moi, je retiens. Nkuko Abanyarwanda babivuga. Uzi impamvu ndabyita ingengabitekerezo? Ni kubera yuko iyo hari intambara ziko zirahuza aba Bantu n'aba nilotiques, urasanga mu ba nilotiques harimwo aba Bantu, kandi ugasanga no mu ba Bantu harimwo aba nilotiques. Uca wumva yuko directement ko ni ingengabitekerezo, donc baba bariko bagwanisha ibitekerezo by'ababantu bigwana n'ibitekerezo by'aba nilotiques. Bivuze ngo hariho ababantu batahura ibitekerezo by'aba nilotiques, bakumva ko bobigwanira kandi bakanabipfira, nk'uko hariho n'aba nilotiques batahura ibitekerezo by'ababantu, nabo nyene bakaba babona ko bashobora kubigwanira ndetse bonabipfira. Donc ako niko ga code kari hano mu biyaga binini. Turafise igihugu ciswe ngo mu Rwanda. Kiragaragaza yuko ari igihugu bisa nk'aho gitwaye idarapo ry'aba nilotiques, donc bigira ko ari aba ambassadeurs, bigira yuko ari abacunguzi b'abantu bose bitwa ngo n'aba nilotiques mu karere k'ibiyaga binini. Tuvuze nilotiques, mwumva Abatutsi cyangwa se mwumva Abahima, ari the same, sivyo? U Rwanda rugaca ruba ruri kumwe n'Ubuganda hamwe Museveni. Yes, hamwe na Kenya na Sud Sudan tuyishiremwo, wanashaka na Somalia. Biraboneka yuko zino ntambara zirimo. Hamwe les soi-disant nilotiques, ivyiyumviro by'aba nilotiques bikaba biriko biragwanirwa cane n'igihugu c'u Burundi, Congo hamwe na Tanzania. Uti rero ko twabonye imigumuko muri Tanzania yabaye ku munsi w'amatora, hari le 29 z'ukwezi kw'icumi, vyoba vyari bigamije iki? Ubwo ntiboba bari bagomba ko Tanzania bayigira nk'Uburundi uko byabaye muri 2015? Mon cher ami, ntaho bitandukaniye. Nama nabivuze maintes fois, ntaho bitandukaniye. Bimwe nabona natangura kuri ibyo nguma ndakozanemo. Mu Burundi 2015, abateguye ko hobaho imigumuko, tuvugane ukuri, bari aba nilotiques, Abatutsi b'Abanyarwanda. C'est bel et bien que nibo babiteguye, mugabo kugira ngo batagaragara ko aribo bateguye uwo mugambi mubisha, qu'est-ce qu'ils ont fait? Bashize imbere umubantu. Abantu. Bivuze ngo uriya mubantu Godefroid Niyombare n'abandi babantu bose bari kumwe bari bemeye, baremanga yuko bagiye kugwanira ibyiyumviro by'aba nilotiques, ni ukuvuga ingengabitekerezo y'aba nilotiques. Baremeye ati twe tugiye kuyigwanira, bibaye na ngombwa tuyizire, tuyisesere amaraso, ariko n'ababantu. Ibi rero nibyo biri kuri Tanzania. Tanzania ni igihugu kiyobowe n'umugambwe ugwiriyemwo ababantu, sibyo? CCM ni umugambwe ugwiriyemwo ababantu. Aho tuvuga clairement, baranavuga ko CCM ariyo ihetse CNDD FDD yo mu hano mu Burundi. Ibi biravugwa clairement, sivyo? Bivuze ngo rero umwasi wa CNDD FDD Ni umwasi. ategerezwa kuba umwasi wa CCM automatiquement. Ibyo nta gauche droite bicamwo. Ibyo biragaragara. Nimba CCM ariyo yibarutse CNDD FDD, ariyo ihetse CNDD FDD, wumve ngo umwasi wa CNDD FDD ategerezwa guca n'umwasi wa CCM. Ibi niko biri, kuko nta ukunda umwana ngo yanke umuvyeyi, nkuko ataba umuvyeyi ngo akunde umwana, aba agomba kumurya. Niko abantu tuvuga. Donc ibyabaye rero kuri CNDD FDD mu Burundi 2015 nivyo ni kujya nyene, nivyo biriko biraba kuri CCM muri Tanzania. Twarabibonye mu gihugu cy'u Burundi. aho hakoreshwa ndetse n'amapropagande menshi bavuga yuko ubutegetsi bw'u Burundi icyatumye bashaka kubutembagaza harimo nuko ngo bwariko burategura ngo jenoside y'abatutsi. Eske muri Tanzania naho hariko haravugwa cyane ko hari abantu benshi bapfuye, naho uri kura muri iyo njyano nyene ubona ari byo bashaka gushika? Mbabarire gato ngira ikintu mvuze kuri ibyo uvuze, hama nshingaruka kushira ico kibazo cawe. Jenoside yagirijwe CNDD-FDD yuko bariko bategura kuyikorera abatutsi. Iriya jenoside yatanguye kuvugwa 2005 CNDD-FDD ikija ku butegetsi. Hariho filme yitwa DOS yakiniwe Hollywood, berekana ingene CNDD-FDD yateguye jenoside ku bwoko bw'abatutsi. Muri ya Hollywood muri Amerika. Yes. Narigeze kuba mfise utu extrait tune tw'iyo filme. Iyo filme yakinwe 2005. Mugabo utwo tu extrait twagiye ahabona muri 2015. Bisigura ngo barafise ingene bapanga ibintu. Bisigura ngo ni ibintu bapanze. Donc bari bazi ko bafatiye ku kuntu CNDD-FDD yarenganijwe bakiri mu ishamba, bagafatira ku catumye CNDD-FDD ivuka. Bariya bahima bo bibaza ko atakindi CNDD-FDD izokora ishiki ubutegetsi, yuko bazoca bakora revenge, bihora. Nivyo bibajije. Baca bategura amafilme azobafasha propaganda yo kugira ngo bace bakubita CNDD-FDD hasi. Mugabo ivyabaye ivyo. Jenoside batanguye kuyagiriza CNDD-FDD 2005. Ubu turi muri 2025. Uwo mugambi abo ba CNDD-FDD botegura hagahera imyaka 20 batarawushira mu ngiro, aribo bafise igihugu barabaye n'abaroberi. Tubiteho ko bananiye. Oya, ahubwo siyo ntuze, siyo gahunda baje gukora mu CNDD-FDD, ibyo sibyo barimo. Bobo baje kurengera abarundi bose muri rusange bamaze imyaka n'imyaniko mu bucakara. Bro, ko twarashwe na leta mbani. Ndabizi. Nari ndi muto, baturasisha indege. Ego. Urumva? Za kajugujugu. Za Zambradi, za Puma, za kajugujugu, baturasa, barutera amabombe. CNDD-FDD rero ni ibyo yaje guhagarika. Yaje kwibagiza bene gihugu ivyo bihe bibi babayemo. Sivyo? Mu gihe abandi nabo bafise ivyiyumviro vy'uko bagomba kuroga bene gihugu mu mutwe, baba nirotike, yuko CNDD-FDD itabakunda na gato, ahubwo yateguye umugambi wo kubahonya. Urumva ivyo bintu? Ibi rero nivyo vyaje kuri Tanzania. Narabonye kiriya kinyamakuru CNN kivuga ngo muri apana kivuga gusa, barasohoye n'amasanamu yerekana ko hapfuye abantu benshi, babaye torture, ngo baraswa n'igipolisi n'igisirikare kibarasa mu mitwe, abandi ngo kibavuna amaguru. Bro, ibi narabivuze ngomba ndabisubiremo, sivyo? N'est-ce pas que mu Burundi 2015 bari bafise abakameramani n'abafotografe babo. Ego, kandi uribuka yuko hariho n'ibimenyesha makuru byaca kwikibiriraho ibyarimo biraba. Voilà. Donc ikibazo umuntu acabaza ni iki: bari bafise igicapo cy'ibiza kuba nimba réellement yari manifestation pacifique, bari aba journaliste, bari aba cameraman, bari aba photographe, bamenya gute ahantu hagiye kubera amayizida ko bateze kuba bahari? Nuko aribo babitegura, barapreta abakameramani bati uyu munsi amasaha ya muze kuba muri mu Kanyosha, kopera muri Karisi, sivyo? Terere muze kuba muri kumutakura, terere muje kumusaga, tuza gukora ibi n'ibi n'ibi, mwiyaranje amasanamu tuyaronka. Ibi niko byagenze muri Tanzania. Bari yaresonza manifeste, bari biteguye gutanga ibitambo muri bo nyene, barateguye ko harimo abaza kwicwa muri bo, bishwe nabo nyene. Barateguye ko harimwo abaza gushimutwa n'abajya nyene, baze bavuge ngo babura ibirengero, sivyo? Ajya amasanamu yose yafashwe nibo nyene bayifatira, kuko bari bazi ibyo bateguye, bari bazi ko baza gukwiza kumbure igitigiri c'ivyo bakeneye kuri liste, hama bikunde Tanzania ihagurukirwe n'amakungu, ifatirwe ibihano. Niyo mpamvu bari baciye bategura iriya maandamano yindi le 9. Le 9. Kuko ivyo biyatanda ku nshuro ya mbere ntavyo babonye, baca bavuga ati: "Rero noneho le 9 izoba ari finale kandanda, kugira ngo noneho amakungu tuyavugishe, ahaguruke." Objectif ya ziriya manifestation, nguma ndikubwira, bo bavuga ngo bagitangura ngo hawamtaki Samia Suluhu. Samia Suluhu Hassan. N'umugambwe CCM. Niko bavuga. Ariko ubu siko bavuga. Bo bavuga gute? Ubu bavuga ngo Samia Suluhu ariko yica abajene b'Abatanzania. Abajene. N'ubwa mbere kuba atavuga ko yabica ubwa mbere biju. C'est-à-dire que umukenyuro babaye bumodifie. C'est-à-dire que ahubwo ntibazi n'ivyo barimwo. Abazi ivyo barimwo n'ababakomanda, bya bihugu biri hejuru, bijya biri hejuru. Abandi n'aba simple executor. Bo babwira ati: "Genda mukore ibi, genda mukore ibi," tandis que abandi hejuru baba bafise target y'ico bariko baraviza. Donc bariko bakoreshwa nk'intama, bari mu byo batazi. Iriya migumuko rero nta kindi kintu na kimwe igamije usibye gucafuza CCM. Bakeneye ko Abatanzania et surtout abashigikiye idéologie ya nilotique baremamwo ubwoba, bumve yuko kuba bari muri Tanzania bari muri danger, bumve ko CCM igomba kubakora k'uruhigi. Ibamare. Ibamare, hama bagira iki? Birevolte. Umva, ico bashaka, baragomba gucreya division mu Batanzania. Exactement. Kugira ngo bikunde habeho bamwe batangura kurwana nk'abigwanako. Très bien, wabitoye. So ikindi kandi rero nuko abafise ivyiyumviro by'abanilotique barabonye yuko Yesu azorinda agaruka ku isi bataronse ubutegetsi muri Tanzania. Barabije kuri politike ya CCM, ntibashobora kuba boyitsinda ku nzira y'amatora. Rero bakeneye ko habe bya bindi vy'amagaburanyama, baje mu biganiro, bakora ibiganiro, hama kumbure hazobeho transition. N'ama infiltration. Voilà, nico bakeneye, nta kindi. Aha rero très bientôt. D'abord reka tumushimire Samia Suluhu yahagaritse ijya event yo kwikukira. Le 9 ujya musi Kandi mukuru hariho yahagaritse. umunsi mukuru bari bateguriye ko uwa le 9 ari umunsi mukuru wo kwikukira kwa kwa Tanzania. Tanzania. Yarawuhagaritse. Sivyo? Mubwize ukuri, uriya munsi hari hateguwe ko haza gupfa igifyo c'abantu kugira baprovoke leta, maze bace baproclama ko habayeho umugwi w'iterabwoba wa Tanzania ikirobere. C'était ça. Tutarandiriye kugira ngo nkumbure bakunzi bacu twagerageje kumubaza bimwe mu byo tubona, namwe mubona yuko yagerageje kuvyishura neza, na cyane cyane ibiriko biraba Tanzania n'ico bigamije. Mu kurangiza, bwana Musesanguzi, wohanura iki na cyane cyane urwaruka rwa Tanzania, kandi wogira ko uhanura iki na guverinoma yabo? Bo jewe ibyo mvuga ndabivuga muri rusange, kuko ikibazo kiriko kiraba muri Tanzania ni ikibazo communautaire, sivyo? Buriya ni ikibazo ca affecte Burundi, ni n'ikibazo ca affecte u Rwanda, ni n'ikibazo ca affecte Kenya. Na Congo. Donc ni ikibazo c'akarere, sivyo? Donc twebwe abantu tubaye mu karere tugomba kumenya yuko hariho abantu batubona nk'idiri, nk'amapiyo. Badukinisha. Badukinisha. Umupira wo gukinisha. Sivyo? Kuri we jewe mfuye agashika ku nyungu ziwe, it's okay. Niko bimeze. Tugomba rero kumenya ni bande tugomba kumvira, ni bande tutagomba kumvira. Bazana akarimi gasosa kandi bakwereka imigambi, udashishojeje neza ushobora kwihenda ukabaha inguvu, ubona ko ari imigambi y'ukuri. Mugabo nkunze gutanga uburiro bwinshi. Abanilotique baratwaye Uburundi, badushikanye he? Abanilotique batwaye u Rwanda. Plus de 30, usibye kajya gasantere ka Kigali bubatse, nako nyine kubatswe n'amafaranga ya Qatar. Abanyarwanda uyu munsi bagona iki? Barishimiye FPR? Benshi bararira, baranyagwa, barashonje. Tujya Uganda, plus de 60 batwawe n'aba nilotiques, bimeze gute? Nahone bararira. Donc bivuze ngo iwabo nta liberté d'expression ihari. Nta munyarwanda ashobora kuja kuri media nkuko avuge ibitagenda neza. Ataye mu Rwanda kandi ntigikunda. Baca bamukata. N'abari inyuma y'u Rwanda mwarabibonye ingene Kagame yabasanga muri za Mozambique, za South Africa, za Malawi, muri Zambia, akabicirayo bariko bavuga u Rwanda nabi. Bijya nibyo yifuriza ko byoba mu karere k'ibiyaga binini. Biragahera. So ku Batanzaniya rero, muhagarare magabo, muhagarare magabo, mureke guha umwanya basesa nkuyotse. Barabahonjeje, mwarabonye ibyo bakoze. Usibye imitungo y'Abatanzaniya bangirije, bononye, bariya abantu bo bahaye igihugu, mubona bamarira iki? Bateza akazi. Ajya amabarabara bagomoye, mwazi ko boyubaka, bo badugiriza imisoro hahandi namwe muhunga Tanzania mukomoka. Ego, tugushimire cyane bwana Musesanguzi. Nkumbure ibyo tubwiye biza kumva benshi. Reka tubandane tubashishikariza kuri Le Burundi etanu, ko ariyo turiko turagerageza kugenda duhura na bamwe bashobora kuba bagifise ibyo bazi mu biriko biraba muri aka karere, ndetse bakabidusangiza, nkumbure n'urwaruka rudukurikirana rugatera rumenya ukuri. Reka tugusezere, Musesanguzi. Ego, ndagushimiye nanje bwana Diodone, dushimiye n'ababaye natwe muri kino kiganiro. Kumbure hano hari amazu kubi wanje, ni mu rugo. Anytime. Karibu, tuzokama karibu. turiko turaganira. Ego. Reka rero tubike banure naho utaha. Ciao ciao.